Twebwe mu muziki hariho icyo twita ama classement y'aba legend. Ni ukuvuga yuko nka jewe nagiye guca ubwenge, Femi asanzwe ari umuririmbyi rurangiranwa mu gihugu cy'u Burundi. Ni ukuvuga icya mbere ko cyo kuri jewe riba ari iteka kuba ndi impande yiwe kugira nshobore kumva impanuro kuri ibi na biriya bitandukanye, na cyane cyane ko hariho ivyo yabonye, ivyo yabayemwo, nkumbura atifuza ko twebwe ducamwo, ashaka ko twebwe twobica ko turengana, kuko we izo ngorane aba yaciye ko bashaka kuzidusimbisha. Nibaza yuko twebwe ukuntu tumufata nk'umuririmbyi akomeye, na cyane cyane nk'iyo atashe mu gihugu, akaba ari akaryo keza kugira ngo abaririmbyi aba na bariya dushobore kumwegera, tuhatorere impanuro, ndetse tuhatorere n'ubufasha, kuko hariho abo usanga warakoze nk'imeze ukavuga ati: "Je ngaha aya nomwumvisha Femi, nkumbure ntihobura intererano ashirako kugira ngo umuziki wanje ugire iyindi sura, use neza." Ugasanga araguterereye ako kantu k'ubukuru, kuko mukuru yama ari mukuru. Ubu rero twebwe nibaza ko ntaza kenshi, mugabo iyo aje kamara akaryo keza ko kugira ngo duprofitiremwo, tubironkeremwo ubumenyi. Tumufata nka mukuru wacu kandi umuririmbyi akomeye, afise experience ndende, kuko urumva ntafise experience y'u Burundi gusa, afise na experience y'amahanga. Ivyo rero bituma umuririmbyi aho ari hose mu Burundi ashoboye kuhigira ivyo mu Burundi, akongera akahigira n'ivyo mu mahanga n'aho aba atarashika.